West Karbi Anglong District Ahempi Hamren Rong Sopiarlo Umtili PKBA Mission Karlupet Atowar Harlong Kiroi Adampar Kacheleng Kepa Plut Plepina Jok Towar Phalang no Etlo Bangso Jok Harlong Kiroi Atra Kepacheleng Long Le Dejia Phanpura Hawar Ara Thur Paksi Ke Khamke Asai Kedeng Hamren Rong Sopiang Kang NEC Atowar Pen Kicheng Lok Rong Atogano Kacheleng Atowar Ke Hinopuke Lam Kimi Kalilo Hawararat kaning rialong Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat RD ki pika videt asonsi theklong ache ningkan ko anpen lone Hamren Rongsopi kedam kewang atowar kimisen kawe asonsi Rongsopi alo kacheleng atowar sitami kimisen amatsi ave lasonsi Moromi Enterprise Company atum Hamren pen rong check kacheleng atowar kasemar pu pen ajok arniwang dumper truck pen harlong boulder la pen chips kiroi amen pen towar pi kedam de det pen rong atok atowar si kedam rong lo laso jok umtili PKBA kacheleng atowara bangki thangno piet thangjang lo laso jok radatum thul paksi dampara truck kacheleng long le dejia phansi ke khamkhe sai dengpon adak Hamren bojar ban pen purong cheke damar kachelat atowar lo bon sita non malom hala Moromi Enterprise pu atum heavy agari alut pen wang amat towar pahin no thai na sinitum kedo kedam gari so santa kewek kasik sak do tang lo no si bangke latum suatowar wang wedet si atowar kaprek pen kedam si kemeji lute u ambinong hala kram sarong pen kacehelat hala suatowar do bon sitapu dam desi la suatowar hala konjumar pen kedam pet atowar pen talatum dami sita hala tum hapu dam desi pu wang lo amat towar bang ke hingno thai lo yo si lipen ke lapan si nang litum phan Hamren Rongsopi mesen atowar kawie puthak harlong kiroi dampara truck amithangale kachema thalok ajone towar ke hinodun penang andolo Kipahinotang atowar nakachesama tuji aphanta Moromi Enterprise pen harlong kiroi pati hunut atuma phat sodak pen hawararat pen pachini ala bikin dari Mehri sini kilo Mula jalan isi pen batai kono nang ten kiroi ya man la saritu berani pasti marin itu jalan isi pen pas straight balala ke balaka ala Mehri pun situ ala harlong muri mana tuar muri mah ala Mehri kona ka kwari la kemarin mana link cigaru cik kemarin itu kan enggak ya kira ya tumi ke sari gari ni pas gari kali apa ne jalan ke dikit pintu besan loh Hamren pen Daniel Linghi Karbi Anglong Live